Lakhai ko rapon nilip MSC constituency ke parlo Siam Gharalong ke damtang phai kuni ni phai thom kep ada por phai phora chiti malom lang royalong pen Kanghu athengpi kepon bomahut humthom keipho aphan kenep dunlong Karbiang long ang nam killer sing abolon ke lang ning karong do bonta la su ke lang mia bolon arni vangamatsi nang vir bomsi thekpon long bom athe arni vangamatsi thengpi Kanghu tum thengpi ka pa krepen Kanghu sai ke deng vera jok thengpi thengphang nang vir bom Lason si kedam tang phai kuni ni phai ko rasir kep ajo jo pang thang lang roya kung suding ke ton ke lang kapang chi masai ke deng ajok kedam tang phai kuni ni phai thom ke bata por phai phora chiti malom chuki hala Siam Gharalong phan pen Kanghu athengpi kepon kenep dunlong bangso kenep long aputak deputy ranger Kangbura teron pen kapachini pona tengke jo pang thang neli tu me thang ke ton ke lang asai ke deng hutsi bangso athengpi lang roya railo kenep dunlong regular night patrolling duty dawlo Napel masih ho lang sanglang adolong aber pen pulang on bono pike khobor long lo pike wanji do pu mani mani joy tum chitan hai masih lang ceri dun bom lang ceri no tu ye ju pang thang khamat Siam khat si pang thang dong rak lo adap sia ku sanglang khat pen ta sorry hala Siam khat pen ko lang thak an thu wang bom la dak lang sang lang khat a long an langตัวlang royari lo ke long lok lo aman rona teng pen no sis lo wang lo dak dum office campus an jiwan de lo munit tum ke kat et lo munit bagi tum li dun de ko ben sibang kat et mati aphan jawan bom ajat tong jepuri dun ma aphan patu tika el lang royari long hai ma bor ka et ma munit kat et lo Kenep long chek athengpi kadu ka ve safety pharoi sira inkoi bagdu lapen hithia long jordam pulote kadu ka ve suring koi bake longji puta pachini ponthri athengpi ke sat jani jana mogi puma do bonsum do enge sam kothal son thong lo ki bian bag bri ne la so athengpi an thom pe From then to unpack look pune approximately itu so that Jesus so bis back do ji ko so bis ke bi ba ni so thing ki jor tang te ko na nam lo isa jor te market rate person la ne approximate check amount Koilamati pen Samsung ti Karbiang long live